Minik kaptanın açılış konuşmasından sonra doğada olmayı, yürümeyi ve açık havada spor yapmayı sevenlerin doğa yürüyüşü başlıyor. Keşan Doğa Çevre ve Kültür Derneği, kısa adıyla söylersek Keşan DOÇEK, her hafta sonu yağmur çamur demeden insanların doğada olmalarına olanak sağlıyor. Hafta sonları doğada olmayı, yürümeyi ve doğal güzellikleri yakından görmeyi seven kişiler kendilerini doğaya bırakıyorlar. Bugün ekip 49 kişiden oluşmakta ve daha önce yine bir bisiklet turu sırasında keşif yapılmış ve adına Kalealtı Parkı denmiş güzergahta adımlayacaklar.
Korudağ'ın geçiş zirvesi sayılan 350 rakımlık tepeden başlıyor ve orman içindeki yollar takip edilerek Gelibolu'ya bağlı Kalealtı Köyü'nde son buluyor. Keşan DOÇEK'in düzenli olarak gerçekleştirdiği doğa yürüyüşlerine her yaştan insan katılarak hafta sonlarını doğada geçirmenin keyfini yaşıyorlar. Parkur, çam ağaçlarının arasındaki stabilize yoldan devam ederek yürüyüşlerin en sevdiği bölüm olan meşe ağaçlarının arasındaki patikalara giriyor.
Yağan yağmurlar patikayı alıp götürdüğünden yürüyüşçüler burada oluşmuş bir dere çatağını geçmeye çalışacaklar. Tabii ki yardımlaşma bu tür noktalarda olmazsa olmazlardan. Ağaçlardan sarkan sarmaşıklar ise yürüyüşçülerin çocukluk günlerine dönmelerini sağlıyor.
kızlar. Merhaba. Anlat bakalım. Neyi? Doçek'te neler yapıyorsun? Yürümeyi seviyor musun? Çok Adın ne? seviyorum. Bahset bakalım biraz bizden. Bize kendine. Doğa. Yürüyüşü çok seviyorum. Yürüyorum. Burada arkadaşlarım var. Çok mutluyum. Çok seviyorum burada yürümeyi. Defne, sen bir şeyler söylemek ister misin? Merhaba, ben de. Doçek'i çok seviyorum. Her hafta en az bir kere Doçek'le içeceğim. Yani ormanda içeceğim ama imkanı buluyor. Ve eğlenceli. Tamam, teşekkür ederiz. Geleceğimiz olan gençlerin doğayı sevmeleri kadar mutluluk verici bir şey olamaz. Bunlar doğayı sadece filmlerde seyrederek ya da kitaplardan okuyarak değil, bizzat içinde yaşayarak öğreniyorlar.
yine bir dere geçişiyle devam ediyor. Yürüyüşlerin yaşadıkları bu minik atraksiyonlar onların doğa ile daha yakından teması anlamına geliyor. Yürüyüşte olduğu gibi burada da Yürüyüş'ün sosyal medyada yayınlanacak olan albümlerine bir kapak fotoğrafı çekiliyor. Bugün yürüyüş başından bu yana bizi takip eden iki sevimli dostumuz da var.
Yürüyüşün son dakikalarında incecik bir yağmur başlıyor. Doğanın her koşuluna göre hareket etmesini bilen yürüyüşçüler yağmur içinde önlemlerini alıyorlar. Çam ağaçları, meşeler ve geçit patikalarının arasından Saros Körfezi manzarasıyla devam eden yürüyüş, Kalealtı Köyü'nde son buluyor ve yürüyüşçüler şimdiden